avançaient lentement, recueillant les leurs et chantant des prières pour les guider vers l'éternité. Quand le soleil apparut, la vallée semblait transformée. Les montagnes reflétaient une lumière dorée, comme si le ciel voulait purifier la terre du cauchemar vécu. Le cow-boy inspira profondément, comprenant que cette aube était une seconde chance pour tous. Dans les jours qui suivirent, le village se reconstruisit lentement. De nouvelles luttes furent érigées, les blessures soignées et les souvenirs douloureux enterrés sous le sable. La mère ne quittait pas sa fille et le cow-boy veillait sur elle. Une nuit, sous un ciel étoilé, la mère s'approcha de lui tandis qu'il aiguisait son couteau. « Le conseil a décidé, dit-elle. Nous t'offrons une place parmi nous. Tu es des nôtres si ton cœur l'accepte. » Il leva les yeux, surpris. Pendant des années, il avait été un nomade, une âme sans racines. Mais là, parmi ce peuple qui avait souffert et résisté, il sentit pour la première fois le poids et la beauté d'appartenir. « Mon cœur a déjà choisi, » répondit-il calmement. Les jours devinrent semaines. Le cow-boy enseignait aux jeunes à monter et à tirer, non pour attaquer mais pour protéger. La mère organisait la culture et les cérémonies, tandis que la fille apprenait à soigner avec les herbes du désert. Le lien entre les trois devint indestructible. Le village les voyait comme une famille bénie par les esprits, et certains anciens disaient que le vent avait apporté cet homme pour unir ce que la haine avait tenté de briser. Un après-midi, au bord du fleuve, la mère lui montra une pierre en forme de cœur. « On dit que ces pierres sont des signes, expliqua-t-elle. Quand l'eau les polit ainsi, c'est que le temps leur a donné une âme. » Il la conserva en silence. Leur amour grandit sans hâte, comme une racine cherchant l'eau sous la terre. Les regards, les gestes, le simple contact des mains suffisaient à tout dire. Mais le destin, capricieux comme toujours, les mit à l'épreuve. Un messager arriva du nord avec des nouvelles inquiétantes. Une troupe de soldats plus nombreux avançait, avec l'ordre de dévaster tout village autochtone de la région. Le cow-boy écouta avec le visage dur. Cette fois, il n'y aurait pas de trêve. La mère prit une grande inspiration. « Alors nous ne fuirons pas. Cette terre est celle de nos ancêtres. Si nous devons mourir, ce sera debout. » Le conseil décida d'évacuer les femmes et les enfants vers les grottes des montagnes, mais la mère refusa. « Mon lieu est ici. » Le cow-boy savait qu'il ne pouvait la forcer. Elle était l'âme du village, indomptable et infinie. Cette nuit-là, alors qu'il préparait les armes, une tempête rugissante obscurcit le ciel. Le cow-boy se rendit au bord du camp, laissant le vent siffler entre les arbres, et pria silencieusement pour une dernière chance. Que sa vie ait un sens s'il devait tomber en les protégeant. Le tonnerre répondit au loin, comme si l'univers avait entendu sa prière. À l'aube, l'air était humide, les montagnes exhalaient la brume et la vallée dormait dans un silence presque surnaturel. Puis, au loin, le bruit des tambours et des sabots se fit entendre. Les soldats arrivaient, cette fois par centaines, avec canons, torchers et une bannière menaçante. Le cow-boy regarda la mer, qui ne trembla pas. « Nous ne lutterons pas par haine, mais pour notre droit d'exister. » Le combat fut féroce. Les flèches ébraient l'air, les coups de feu secouaient la terre, et la fumée enveloppait le ciel. Le cow-boy combattait sans peur. La mer, à ses côtés, était une force inarrêtable. Les soldats, déconcertés par la ténacité du peuple, reculaient. Mais l'ennemi possédait de lourdes armes et l'ordre de détruire. Le feu se propagea, détruisant huttes et cultures. Le village criait. La fille courait, cherchant refuge dans les ombres. Le cow-boy la rattrapa, évitant les flammes, et la trouva pleurant près d'une pierre sacrée, serrant celle en forme de cœur qu'il avait conservée. « Papa » murmura-t-elle en sanglotant pour la première fois. Le temps sembla s'arrêter. Le cœur du cow-boy se serra, traversé non de douleur mais d'amour pur. « N'aie pas peur, petite, » dit-il en la soulevant. « Tant que je respirerai, personne ne te fera de mal. » Le feu brûlait derrière eux, mais il avançait avec assurance. Arrivé au fleuve, la mère était là, blessée mais vivante. « La montagne nous protégera, » dit-elle faiblement. Il acquiesça et la mit sur son cheval. « Je te conduirai aux grottes où le vent garde les secrets de la vie. » Le soleil tombait rouge et cendre. Les trois chevauchèrent vers la montagne, tandis que la vallée derrière eux brûlait comme une cicatrice sur la terre. Le cow-boy ne se retourna pas, le passé devait brûler pour que le futur naisse. À leur arrivée, les survivants les accueillirent. Le village avait perdu beaucoup, mais pas son esprit. La mère le regarda, respirant difficilement. « Tu l'as fait, tu nous as sauvés. »
Il prit sa main, nous nous sommes sauvés ensemble. Cette nuit-là, sous la lueur du feu dans la grotte, le cow-boy serra la fille endormie et contempla la mer à ses côtés. Dans le silence, il comprit que les guerres passent, mais l'amour perdure. Le vent du désert portait l'écho des disparus, non comme un deuil, mais comme une bénédiction. L'aube apporta un nouveau silence, né non de peur mais d'espoir. Les montagnes semblaient veiller sur la vallée, fatiguées mais vigilantes. Le cow-boy sortit de la grotte, l'air froid frappant son visage, sentant le poids du passé et la promesse de quelque chose de nouveau. La fille s'éveilla en riant, poursuivant un rayon de soleil à travers les roches. La mère l'observait, une larme de gratitude coulant sur sa joue. Le cow-boy s'agenouilla près d'elle. « Le village a survécu, dit-il gravement. Parce que tu l'as défendu comme ton foyer. » Il sourit, parce que c'est notre foyer. Dans les semaines suivantes, la vie renaquit. Les hommes reconstruisirent les huttes, les femmes plantèrent les premières graines, et les enfants couraient librement. La mère reprit les rituels, guidant son peuple avec force renouvelée. Chaque nuit, son regard se posait sur le cow-boy, mélange d'amour et de prudence pour l'avenir. Un après-midi, au fleuve, elle dit « Le conseil pense que les soldats reviendront. Peut-être pas tout de suite, mais ils reviendront. » Il acquiesça, « Alors nous les attendrons. Préparés, non pour attaquer, mais pour résister. » Elle sourit et toucha sa main, « Tu es moitié de ce monde, moitié d'une autre. Peut-être es-tu le pont que les esprits ont voulu construire. » Il la regarda longuement, conscient que son destin avait toujours été cet équilibre. Les saisons changèrent, le désert fleurit après les pluies, les collines verdoyèrent et le fleuve chanta à nouveau. Le village célébra par des danses. Cette nuit-là, sous la pleine lune, le cow-boy et la mère dansèrent pour la première fois. Pas de mots, seulement les tambours, les pas sur la terre et leur respiration partagée. La fille les regardait, riant et applaudissant, heureuse de voir les deux mondes qu'elle aimait fusionner en un seul cœur. Quelques jours plus tard, le cow-boy partit au nord pour négocier avec les colons voisins, souhaitant garantir un traité de paix. La mère tenta de le dissuader, mais il sourit. « Si nous n'allons pas vers eux, ils viendront vers nous. » Cette nuit-là, à son retour à la hutte, la mère l'attendait. « Je n'aurais jamais pensé entendre un homme blanc parler ainsi, » dit-elle. Il répondit calmement, « Je n'aurais jamais pensé qu'un Apache m'enseignerait ce que signifie appartenir. » Entre eux, le silence était sacré. L'amour ne naissait pas d'un baiser, mais de la confiance partagée, des regards longs au coin du feu, des silences compris et des gestes simples. La fille était le pont invisible qui unissait deux mondes séparés par la guerre. Quelques jours plus tard, une tempête électrique frappa la montagne. Le fleuve gonfla, les huttes tremblèrent et la fille disparut. Le cow-boy et la mère coururent sous la pluie, appelant son nom, luttant contre l'eau et la peur. Ils la trouvèrent coincée entre des branches, au bord du courant. Sans hésiter, le cow-boy se jeta à l'eau, la saisit et la ramena à la rive. La fille toussa, respirant à nouveau. La mère se mit à genoux, embrassant les deux. Ils restèrent ensemble sous une couverture. La tempête avait emporté la peur. Lorsque le soleil se leva, l'air sentait la vie nouvelle. Les oiseaux revinrent et le fleuve coulait paisiblement. La mère le regarda avec tendresse, « Tu fais partie de nous. » Le cow-boy sentit quelque chose qu'il n'avait pas ressenti depuis des années. Un foyer, non fait de bois et de toit, mais construit avec les âmes. Il contempla l'horizon, sachant que le désert n'était plus seulement un chemin, mais son destin accompli. Les villageois racontèrent bientôt des histoires sur lui, disant que l'homme du feu était venu du désert pour protéger une fille et guérir le cœur d'une veuve. La mère écoutait en silence, consciente que la vérité résidait non pas dans les actes héroïques, mais dans la manière dont il avait appris à aimer sans rien demander en retour. Alors que le soleil mourait derrière les montagnes, la fille courut vers lui avec un sourire. « Ma mère dit que lorsque le vent change, les esprits parlent. » Il acquiesça, regardant le ciel doré. « Aujourd'hui, il parle d'amour. » Le cow-boy, autrefois errant sans but, trouva un sens au milieu des chants apaches et des murmures du vent. Le passé était derrière lui, et devant lui se dressait seulement la promesse d'un nouvel avenir partagé. L'aube peignit le ciel de tons dorés et roses. Le cow-boy se leva du sol poussiéreux, ayant dormi près du feu, écoutant la respiration calme de la fille et le murmure du vent. Le silence du village était chargé de promesses. L'odeur du maïs grillé se mêlait à la fumée. La mère apparut avec une couverture de peau sur les épaules, ses yeux reflétant la lumière de l'aube.
As-tu bien dormi » murmura-t-elle. Il hocha la tête, car entre eux, peu de mots suffisaient. La fille courut avec un petit lapin qu'elle avait attrapé. « C'est moi qui l'ai fait. » Le cow-boy sourit et toucha sa tête. « Tu es plus courageuse que beaucoup d'hommes que j'ai connus. » Le jour passa paisiblement. Les hommes réparaient les lances et les chevaux. Les femmes chantaient en moulant le maïs et les enfants couraient entre les huttes. Tout respirait la vie, un équilibre que le cow-boy commençait à comprendre. Mais sous cette paix, l'ombre de l'incertitude demeurait. Les soldats n'avaient pas oublié leur défaite et reviendraient bientôt. Cette nuit-là, seul face au feu, le cow-boy méditait. La mère s'assit près de lui. « Tu es inquiet. » Il soupira. Le calme avant la tempête est toujours trop court. Elle observa le reflet des flammes dans son visage. « Mon peuple ne craint pas la mort, mais la perte de son esprit. » Il acquiesça. « J'ai déjà perdu le mien une fois. » Elle se pencha légèrement. « Alors laisse-moi t'aider à le retrouver. » Le lendemain, les explorateurs revinrent du nord, signalant un poste militaire à distance. Le conseil se réunit, la tension monta. Le cow-boy parla fermement. « S'ils viennent, ils ne négocieront pas. Ils ne comprennent pas la paix. » Les anciens comprirent une vérité difficile. La mère ajouta « Préparons-nous, mais pas seulement pour combattre, pour résister. » Les jours suivants, ils renforcèrent les chemins, cachèrent les sentiers et préparèrent des pièges. Le cow-boy enseigna des tactiques de défense, la mère organisa la protection des enfants et des vivres. La communauté était unie. La fille le suivait partout, imitant ses gestes et répétant ses mots. Un après-midi, la mère lui offrit un collier tressé. « Ma mère l'a fait pour celui qui apporte l'équilibre au chaos. Il t'appartient. » Il le prit, sentant une chaleur traverser sa poitrine. « Et tu crois que je peux apporter l'équilibre ?» Elle répondit sérieusement. « Tu l'as déjà fait, dans mon peuple et dans mon cœur. » Ces mots le touchèrent plus que n'importe quelle bataille. Les tambours résonnèrent dans la nuit, une cérémonie mêlée d'avertissements. Les Apaches dansaient autour du feu, invoquant force, protection et destin. La mère l'invita à danser. Ce n'est pas qu'un rituel, c'est notre façon de remercier les esprits. Le cow-boy hésita puis, en posant ses pieds sur la terre, quelque chose s'éveilla en lui. Le rythme ancestral l'enveloppa, et leurs pas se mêlèrent dans la lumière du feu. Ce n'étaient pas deux mondes opposés, mais un seul battement au cœur du désert. La danse terminée, elle s'approcha lentement. Pas de baiser, juste un silence chargé de sens. À l'aube, le cow-boy monta son cheval et vit à l'horizon des cavaliers armés avançant comme un essaim métallique. Il revint au village, ils viennent. Personne ne pleura ni ne fuit. Tous se préparèrent. Les lances furent aiguisées, les enfants cachés, les guerriers prirent position. La mère le regarda. « Quoi qu'il arrive, ne laisse pas la fille me voir tomber. » Il hocha la tête, sachant que les véritables batailles se livrent avec l'âme plus qu'avec les armes. Le premier canon retentit, la terre trembla. Les chevaux hennirent, les femmes prièrent. Le cow-boy monta calmement, déterminé. « Si le destin m'a amené ici, ce sera pour autre chose que mourir. » La mère brandit sa lance. « Alors, nous lutterons ensemble. » Quand le soleil se coucha derrière les montagnes, ils chevauchèrent à l'avant du village Apache, prêts à écrire leur histoire. Les coups de feu résonnèrent, le vent portait cris, fumée et poussière. La fille observait, tremblante, le cœur battant au rythme des tambours. La bataille n'était pas seulement pour le territoire, mais pour l'amour, la mémoire et la liberté d'un peuple. Le soleil disparut, laissant un ciel rouge mêlé de fumée. Le cow-boy comprit que sa survie importait peu, il avait trouvé un foyer et un but éternel. La nuit tomba, le champ de bataille sentait la poudre et les cendres. Il chercha la mère parmi les débris. Il la trouva appuyée contre une roche, blessée, mais ses yeux restaient déterminés. Il accourut pour la protéger, utilisant un morceau de sa chemise pour arrêter le sang. Elle sourit faiblement. « C'est toi qui dois rester silencieux. Je t'ai vu. » Affrontant le feu comme un dieu, la jeune fille surgit des ombres, courant vers eux. Son petit corps tremblait, mais ses yeux brillaient de soulagement. « Maman !» cria-t-elle en la serrant fort. La femme la tint contre elle en retenant ses larmes. « Je suis vivante, petite. Les esprits ne m'ont pas encore rappelé là-haut. » Le cow-boy regarda autour de lui. Ils avaient gagné, mais à un prix élevé. De nombreux guerriers gisaient, et le sol semblait un autel de sacrifice. Les survivants.
avançait lentement, recueillant les leurs et chantant des prières pour les guider vers l'éternité. Quand le soleil apparut, la vallée semblait transformée. Les montagnes reflétaient une lumière dorée, comme si le ciel voulait purifier la terre du cauchemar vécu. Le cow-boy inspira profondément, comprenant que cette aube était une seconde chance pour tous. Dans les jours qui suivirent, le village se reconstruisit lentement. De nouvelles huttes furent érigées, les blessures soignées et les souvenirs douloureux enterrés sous le sable. La mère ne quittait pas sa fille et le cow-boy veillait sur elle. Une nuit, sous un ciel étoilé, la mère s'approcha de lui tandis qu'il aiguisait son couteau. « Le conseil a décidé, dit-elle. Nous t'offrons une place parmi nous. Tu es des nôtres si ton cœur l'accepte. » Il leva les yeux, surpris. Pendant des années, il avait été un nomade, une âme sans racines. Mais là, parmi ce peuple qui avait souffert et résisté, il sentit pour la première fois le poids et la beauté d'appartenir. « Mon cœur a déjà choisi, » répondit-il calmement. Les jours devinrent semaines. Le cow-boy enseignait aux jeunes à monter et à tirer, non pour attaquer mais pour protéger. La mère organisait la culture et les cérémonies, tandis que la fille apprenait à soigner avec les herbes du désert. Le lien entre les trois devint indestructible. Le village les voyait comme une famille bénie par les esprits, et certains anciens disaient que le vent avait apporté cet homme pour unir ce que la haine avait tenté de briser. Un après-midi, au bord du fleuve, la mère lui montra une pierre en forme de cœur. « On dit que ces pierres sont des signes, expliqua-t-elle. Quand l'eau les polit ainsi, c'est que le temps leur a donné une âme. » Il la conserva en silence. Leur amour grandit sans hâte, comme une racine cherchant l'eau sous la terre. Les regards, les gestes, le simple contact des mains suffisaient à tout dire. Mais le destin, capricieux comme toujours, les mit à l'épreuve. Un messager arriva du nord avec des nouvelles inquiétantes. Une troupe de soldats plus nombreux avançait, avec l'ordre de dévaster tout village autochtone de la région. Le cow-boy écouta avec le visage dur. Cette fois, il n'y aurait pas de trêve. La mère prit une grande inspiration. « Alors nous ne fuirons pas. Cette terre est celle de nos ancêtres. Si nous devons mourir, ce sera debout. » Le conseil décida d'évacuer les femmes et les enfants vers les grottes des montagnes, mais la mère refusa. « Mon lieu est ici. » Le cow-boy savait qu'il ne pouvait la forcer. Elle était l'âme du village, indomptable et infinie. Cette nuit-là, alors qu'il préparait les armes, une tempête rugissante obscurcit le ciel. Le cow-boy se rendit au bord du camp, laissant le vent siffler entre les arbres, et pria silencieusement pour une dernière chance. Que sa vie ait un sens s'il devait tomber en les protégeant. Le tonnerre répondit au loin, comme si l'univers avait entendu sa prière. À l'aube, l'air était humide, les montagnes exhalaient la brume et la vallée dormait dans un silence presque surnaturel. Puis, au loin, le bruit des tambours et des sabots se fit entendre. Les soldats arrivaient, cette fois par centaines, avec canons, torchers et une bannière menaçante. Le cow-boy regarda la mer, qui ne trembla pas. « Nous ne lutterons pas par haine, mais pour notre droit d'exister. » Le combat fut féroce. Les flèches ébraient l'air, les coups de feu secouaient la terre, et la fumée enveloppait le ciel. Le cow-boy combattait sans peur. La mer, à ses côtés, était une force inarrêtable. Les soldats, déconcertés par la ténacité du peuple, reculaient. Mais l'ennemi possédait de lourdes armes et l'ordre de détruire. Le feu se propagea, détruisant huttes et cultures. Le village criait. La fille courait, cherchant refuge dans les ombres. Le cow-boy la rattrapa, évitant les flammes, et la trouva pleurant près d'une pierre sacrée, serrant celle en forme de cœur qu'il avait conservée. « Papa » murmura-t-elle en sanglotant pour la première fois. Le temps sembla s'arrêter. Le cœur du cow-boy se serra, traversé non de douleur mais d'amour pur. « N'aie pas peur, petite, dit-il en la soulevant. Tant que je respirerai, personne ne te fera de mal. » Le feu brûlait derrière eux, mais il avançait avec assurance. Arrivé au fleuve, la mère était là, blessée mais vivante. « La montagne nous protégera, dit-elle faiblement. Il acquiesça et la mit sur son cheval. « Je te conduirai aux grottes où le vent garde les secrets de la vie. » Le soleil tombait rouge et cendre. Les trois chevauchèrent vers la montagne, tandis que la vallée derrière eux brûlait comme une cicatrice sur la terre. Le cow-boy ne se retourna pas, le passé devait brûler pour que le futur naisse. À leur arrivée, les survivants les accueillirent. Le village avait perdu beaucoup, mais pas son esprit. La mère le regarda, respirant difficilement. « Tu l'as fait, tu nous as sauvés. »
Il prit sa main, nous nous sommes sauvés ensemble. Cette nuit-là, sous la lueur du feu dans la grotte, le cow-boy serra la fille endormie et contempla la mer à ses côtés. Dans le silence, il comprit que les guerres passent, mais l'amour perdure. Le vent du désert portait l'écho des disparus, non comme un deuil, mais comme une bénédiction. L'aube apporta un nouveau silence, né non de peur mais d'espoir. Les montagnes semblaient veiller sur la vallée, fatiguées mais vigilantes. Le cow-boy sortit de la grotte, l'air froid frappant son visage, sentant le poids du passé et la promesse de quelque chose de nouveau. La fille s'éveilla en riant, poursuivant un rayon de soleil à travers les roches. La mère l'observait, une larme de gratitude coulant sur sa joue. Le cow-boy s'agenouilla près d'elle. « Le village a survécu, dit-il gravement. Parce que tu l'as défendu comme ton foyer. » Il sourit, parce que c'est notre foyer. Dans les semaines suivantes, la vie renaquit. Les hommes reconstruisirent les huttes, les femmes plantèrent les premières graines, et les enfants couraient librement. La mère reprit les rituels, guidant son peuple avec force renouvelée. Chaque nuit, son regard se posait sur le cow-boy, mélange d'amour et de prudence pour l'avenir. Un après-midi, au fleuve, elle dit « Le conseil pense que les soldats reviendront. Peut-être pas tout de suite, mais ils reviendront. » Il acquiesça, « Alors nous les attendrons. Préparés, non pour attaquer, mais pour résister. » Elle sourit et toucha sa main, « Tu es moitié de ce monde, moitié d'une autre. Peut-être es-tu le pont que les esprits ont voulu construire. » Il la regarda longuement, conscient que son destin avait toujours été cet équilibre. Les saisons changèrent, le désert fleurit après les pluies, les collines verdoyèrent et le fleuve chanta à nouveau. Le village célébra par des danses. Cette nuit-là, sous la pleine lune, le cow-boy et la mère dansèrent pour la première fois. Pas de mots, seulement les tambours, les pas sur la terre et leur respiration partagée. La fille les regardait, riant et applaudissant, heureuse de voir les deux mondes qu'elle aimait fusionner en un seul cœur. Quelques jours plus tard, le cow-boy partit au nord pour négocier avec les colons voisins, souhaitant garantir un traité de paix. La mère tenta de le dissuader, mais il sourit. « Si nous n'allons pas vers eux, ils viendront vers nous. » L'adieu fut bref mais profond. La fille le serra fort, cachant son visage contre sa poitrine. « Promets-moi que tu reviendras. » Il la releva, embrassant son front. Il n'y a pas de promesse plus sacrée. Le voyage fut long et solitaire. Il traversa vallées et rivières, affronta tempête et solitude. Chaque aube le rapprochait de son objectif et ravivait sa nostalgie. Finalement, il atteignit un petit village minier. Les colons le regardaient avec méfiance, sa tenue, son apparence, son silence. Mais il ne cherchait pas l'approbation, seulement un traité de paix pour sa nouvelle famille. Cette nuit-là, il rencontra le chef du village, un homme massif à la barbe grise et au regard perçant. « Voulez-vous que nous quittions ces terres ?» demanda le colon. « Et qu'obtiendrai-je en échange ?» Le cow-boy répondit calmement « La vie pour vous et les vôtres. » Le silence s'installa. Le colon comprit que ce n'était pas une menace vide. « Qui es-tu » demanda-t-il enfin. « Un homme qui a déjà trop perdu » répondit le cow-boy, prenant un verre avant de sortir sous la pluie. Les jours suivants furent tendus. Certains colons voulaient lutter, d'autres fuir. Mais le chef, par sagesse ou prudence, accepta la trêve. Les terres au sud du fleuve demeuraient libres, sans feu ni destruction. Un petit miracle. Au retour, le vent soufflait en sa faveur, la guidant avec espoir, malgré un pressentiment sombre. En arrivant à la vallée, il vit de la fumée et courut, craignant le pire. Les huttes dégageaient une odeur de cendre. La mère se tenait debout au milieu des ruines, tenant sa fille dans ses bras. Elles avaient survécu à une attaque surprise de hors-la-loi, des hommes sans foi ni loi, mais elles étaient vivantes. Lorsqu'elle vit l'homme arriver, elle courut vers lui et le serra fort dans ses bras. « Je pensais que tu ne reviendrais pas, » sanglota-t-elle. « Je ne laisserai jamais le vent m'emporter sans revenir vers toi, » répondit-il en la serrant comme s'il voulait fusionner avec son âme. Le village, bien que blessé, se rassembla de nouveau. Avec l'aide du cow-boy, ils reconstruisirent ce qui avait été perdu. Les nuits redevinrent remplies d'histoires et de chants, et la petite fille riait sans peur, sachant que tant qu'il serait près d'elle, tout irait bien. Les mois passèrent, la vallée guérit, et les fleurs refleurirent. Le cow-boy et la mère marchaient ensemble chaque soir, contemplant l'horizon en silence.
Ils n'avaient pas besoin de mots, l'amour les enveloppait comme un manteau invisible, chaleureux et éternel. Un jour, l'ancien du conseil les convoqua. « Les esprits parlent, dit-il. Le vent du nord apportera des changements. Peut-être ne seront-ils pas mauvais, mais ils sont inévitables. » Le cow-boy hocha la tête, ayant appris que rien ne reste, sauf ce que l'on garde dans l'âme. Cette nuit-là, sous la lumière de la lune, il prit la pierre en forme de cœur et la plaça entre les mains de la mère. « Elle ne m'appartient plus, dit-il. Elle symbolise ce que nous sommes, quelque chose que le temps ne pourra effacer. » Elle la tint avec tendresse et ses yeux se remplirent de larmes. « Alors laisse-la ici, murmura-t-elle. Que le fleuve l'emporte et que le vent la protège. » La pierre tomba dans l'eau et ses ondulations brillèrent comme si l'univers scellait sa promesse. Le cow-boy étreignit la mer, sentant leur souffle se mêler. À cet instant, il comprit qu'il n'était plus un étranger ni un homme perdu. Il avait trouvé sa destinée, non dans la guerre, mais dans l'amour qui avait sauvé tous ceux qu'il aimait. La petite fille les observa depuis la rive, souriante, sachant que ce moment resterait gravé pour toujours. Le fleuve poursuivit sa route, emportant la pierre et rendant la paix à la vallée, comme si le monde pouvait enfin respirer. L'aube suivante fut différente. Plus de fumée, ni peur, ni douleur, seulement le murmure de l'eau, le chant des oiseaux et le souffle du vent dans les pins. La vie continuait et le cow-boy comprit que c'était la véritable victoire. Dans son regard se reflétait le passé, la guerre, la rédemption et la promesse d'un avenir sans frontières. Le soleil dorait son visage et l'homme qui avait autrefois parcouru le désert seul avait enfin trouvé son foyer. Le temps passa comme un fleuve silencieux, les saisons changèrent, mais la vallée semblait figée dans une paix sacrée. Chaque matin, il se réveillait au chant des oiseaux et au crépitement du feu dans la hutte. La mère préparait le petit déjeuner tandis que la fille courait dehors, riant et poursuivant les papillons parmi les fleurs sauvages qui recouvraient la vallée renaissante. Le cow-boy avait laissé son fusil accroché au mur. Ses mains, autrefois faites pour la guerre, travaillaient maintenant la terre, sculptaient le bois et soignaient les chevaux. Sa vie était simple, mais dans cette simplicité, il trouva sa liberté véritable. La mère l'observait souvent de loin, un amour silencieux et profond se lisant sur son visage. Ils avaient construit une famille sans promesse, seulement par leurs actes et leurs regards. Une après-midi, le conseil les réunit à nouveau. L'ancien parla doucement, avec la voix du désert, « Des années ont passé sans guerre. Le vent apporte de nouveaux signes. Peut-être est-il temps de regarder au-delà de la vallée. » Tous écoutèrent en silence, y compris le cow-boy. Cette nuit-là, sous les étoiles, il dit à la mère, « Le monde change. Peut-être qu'un jour nos filles ne connaîtront pas la peur. » Elle sourit, « C'est notre rêve. Un futur où l'amour ne dépendrait ni de la couleur de la peau, ni de la langue de l'âme. » Il prit sa main et la baisa pour la première fois avec la tendresse d'un serment éternel. La petite grandit entre deux mondes, apprenant les chansons apaches et les histoires de l'Ouest. Elle chevauchait comme son père et priait comme sa mère, mélangeant le feu du soleil et la sérénité du fleuve dans ses yeux. Un matin, en s'entraînant avec Arco, elle demanda « D'où viens-je vraiment ?» Le cow-boy sourit « Tu viens des deux, petite. Tu es l'union de deux chemins que le destin a voulu croiser. » Elle hocha la tête avec fierté, ignorant le pouvoir de ses mots. Les années passèrent, tissant souvenirs et silence. Le cow-boy vieillissait, mais son esprit restait fort. Chaque ride racontait une histoire, chaque cicatrice une leçon tirée de la poussière, du sang et de l'amour. La mère, toujours vigoureuse, veillait sur le village comme une gardienne de feu. Personne ne prenait de décision sans son conseil. Sa sagesse avait transcendé les blessures du passé, et son nom était prononcé avec respect et dévotion. Un été, le cow-boy monta seul sur la colline où il avait rencontré la fille des années plus tôt. Le vent soufflait doucement, agitant l'herbe sèche. Il ferma les yeux et écouta l'écho du passé se mêler au présent, se souvenant de son arrivée, de la peur, de la méfiance, du premier sourire de cette femme. Les nuits sous les étoiles, les éclats de rire, les étreintes, tout le conduisit à cet instant de paix absolue. À son retour au village, la fille était devenue une jeune femme, portant des colliers de perles et les cheveux tressés, avec une force rappelant celle de sa mère. Elle l'étreignit. « Père, je t'attendais, dit-elle. Il sourit, « Je reviendrai toujours vers toi. » Cette nuit-là, la fête battit son plein, tambour, chant et danse autour du feu. Ce n'était ni une danse de guerre, ni de désir,
mais une célébration de la vie et de la gratitude. Les anciens racontaient des histoires, les enfants riaient, et le feu illuminait les visages heureux. Le cow-boy leva les yeux vers le ciel, imaginant que les esprits le regardaient, fiers de ce qu'ils avaient construit avec foi et amour. L'aube suivante apporta un silence particulier. Le cow-boy se rendit tôt au fleuve, s'agenouilla et contempla son reflet vieilli. Plus de douleur dans sa poitrine, seulement de la gratitude. La mer le rejoignit en silence, leurs mains s'entrelacèrent comme des racines anciennes refusant de se séparer. Le vent soufflait doucement entre eux, chargé de souvenirs. « Si demain le vent m'emporte, dit-il, promets-moi que tu continueras à raconter notre histoire. » Elle hocha la tête, retenant ses larmes. « Nous la raconterons ensemble tant que le soleil brillera sur ces montagnes. » Les jours passèrent et le cow-boy tomba malade. Son corps faiblissait, mais son esprit brillait plus fort que jamais. La fille, désormais femme, le soignait en lui chantant les mêmes chansons qu'il lui avait apprises. Un soir, alors que le soleil se couchait, il dit « Écoutez, l'amour ne meurt pas, il change seulement de forme. Si jamais vous sentez le vent bouger dans les arbres, vous saurez que je suis toujours là. » Elles pleurèrent silencieusement. Le feu s'éteignit doucement, comme pour honorer son départ. Le cow-boy ferma les yeux et partit dans le même silence qu'il était venu. La mer l'enterra au sommet de la colline, là où le soleil touche la terre en premier, déposant des fleurs sauvages et une pierre en forme de cœur sur sa tombe. Le village entier monta lui rendre hommage. Les anciens chantèrent des prières, les enfants jetèrent des graines au vent, chacune étant une promesse que la vie continuerait. Le ciel s'illumina d'or, comme si le soleil lui-même le bénissait. Des années plus tard, la fille, devenue femme et mère, visita toujours cette colline avec ses enfants, racontant l'histoire du cow-boy qui avait uni deux mondes avec la force d'un seul cœur. Il n'était ni apache ni blanc, disait-elle, mais un homme du vent, un esprit libre qui avait montré que la famille se définit par l'amour et non par le sang. Le fleuve continuait de couler, reflétant le ciel. Parfois, le vent soufflait fort et les arbres semblaient danser pour lui. Ceux qui écoutaient avec l'âme savaient qu'il était là. La mère vieillit avec dignité, le visage ridé mais serein, allumant le feu chaque soir et regardant vers le nord. « Tu chevauches encore dans mes rêves », murmurait-elle. La vallée prospéra, Apaches et colons cohabitant en paix. Le nom du cow-boy devint légende, raconté avec les histoires des esprits du désert, celui qui avait changé le destin avec l'amour. Quand le vent soufflait au crépuscule, mêlant tambour et rire, certains juraient voir sa silhouette chevaucher au bord du soleil, le visage paisible. L'esprit du cow-boy veillait toujours sur la vallée éternelle.